الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه، كتاب القضاء، utawi kiku bab nerangaken mutus hukum perkara. Memutuskan satu perkara. Al-qada, al-qada'u dibaca panjang dha-nya, al-qada'u bil maddi. Al-qada'u. Lughatan musytarikun baina ihkami syai'. Secara bahasa adalah musytarikun baina ihkami syai'i, yaitu menghukumi sesuatu. Menghukumi sesuatu bainal khusumat wan nazi'at, baik yang terjadi di antara orang yang saling bertikai atau orang yang saling bermusuhan. È dâlem pertikaian, perebutan, persengketaan, maka è kanto bâdâ qada, maksudnya bâdâ putusan. Adapun orèng sè motos nyamana qadhi. Ha, nyamana qadhi orèng sè motosè. È dâlem Al-Qur'an bânnya' kata-kata qada nèka. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Allah Ta'ala pun memutuskan, yakni mewajibkan. Adapun secara syara', secara bahasa, memutuskan sesuatu di dalam pertikaian atau permusuhan nèka nyamana qada. Secara syara', ilzamu dzil wilayah ba'da tarafu'. Menetapkan sesuatu perkara bagi orang yang mempunyai kekuasaan, dalam hal ka'dinto yakni hakim, qadhi, ba'da tarafu', setelah ada laporan. Wa qila, bâdâ jhughân sè berpendapat bânnè menghukumi dari seorang hakim setelah mendapatkan laporan, la, huwal ikrahu bi hukmi syar'i fil waqa'i'i. Memaksa orang untuk menggunakan hukum syariat agama fil waqa'i, dalam beberapa kenyataan kejadian. Èpaksa memutusaghi sèttong parkara kalabân hukum Islam. Kadhiyâ Baitul Mal atau hukum-hukum sè laèn sè berkaitan kalabân pertikaian dan persengketaan, anèka dipaksa untuk menggunakan hukum syariat agama. Mangkana èkoca' qadhi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng duwâ' sè munaza'at, tanazu', perebutan lahan, persengketaan, baik è dâlem jual beli atau sewa menyewa, ya, terus alaporan ka hakim, maka hakim ètuntut untuk memutuskan dengan sebenar-benarnya dan seadil-adilnya. Nah, è dâlem masalah khusumat, tokaran, ya, è dâlem tokaran, sèra sè èpotosaghi sala, sèra sè harus mènta sapora. Nah, ini dalam hal ka'dinto adalah qadhi. Tugas berat qadhi nèka. Di antara sekian banyak qadhi, qadhi nèka sè paling bânnya' 90% naraka, 10% sowarghâ. Nah, 90% naraka, 10% sowarghâ. Nah, bahaya orèng sè neggu' palu nè. Sè neggu' ngetthok palu, tok-tok bagi hakim, mon ta' bhender, merghâna hakim nèka ta' ollè narèma hadiah. Hakim nèka ta' ollè narèma hadiah. Anapa mon narèma hadiah, èghâbâtèrraghi nèka termasuk sogo'. Maka Sayyidina Umar bin Al-Khattab ketika menjadi seorang Amirul Mukminin, sebagian rajina Sayyidina Umar èpegghet. Justru orèng raji sè palèng èkacintaè. Arapa engko' tako' menjabat sebagai Amirul Mukminin sè memutusaghi di antarana parkara, ternyata sè andi' parkara tang èpar, otabâ tang mattowa, otabâ bhâlâna tang binè sè èkacintaè, jelas engko' lebbi condong. Lebbi membela keluargana tang binè, sehingga pegghât rajina Sayyidina Umar sè èkacintaè. Dhârin tako' berat sebelah menghukum, tako' hukum ghellâ' tako' ta' teppa'. Mon mangkèn mompong dhâddhi kasempatan rè, ya. Nah, nèka èkoca' qadha. An Buraidah radhiyallahu anhu, ampon paham definisi qadha, ya? Memutuskan hukum di antara pertikaian atau persengketaan, permusuhan atau perebutan. Baik jual beli, sewa menyewa, otabâ perebutan lahan, tanah, dan lain sebagainya, anèka qadhi sè menentukan ka'emma sè teppa', ka'emma sè menang, ka'emma sè berhak. Nah, anèka dalam hal ka'dinto ta' bân-sarobân motosè. Ya, bânnè coma abhândhâ buku atau bhândhâ bâdâ napa nyamana andi' sorat-sorat kelengkapan, tetapi sorat jhughân bisa dhâng-kadhâng èkèco' dhâri orèng sè andi' pemilikna. Sehingga ana' angkat pun dhâng-kadhâng aromasa èberri' berhak karena neggu' buku, sè ana' asli ta' ollè dalam bab warisan. Karena pon lebbi parcajâ ka buku tèmbhâng hokomma Ghustè Allah. Nah, an Buraidah radhiyallahu anhu, saking Sayyidina Buraidah radhiyallahu anhu, qal, dhâbu sapa Sayyidina Buraidah, qala, dhâbu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-qudhatu thalathatun," jamak daripada qadhi. "Al-qudhatu utawi pira-pira wong kang mutusi hukum iku thalathatun, ana tellung werna." Ai thalathatu anwa'. Bâdâ tello' parkara, bâdâ tello' orèng, tello' macem. "Itsnani utawi kang loro iku finnari ing dalem naraka. Wa wahidun lan utawi kang siji iku fil jannati ing dalem swarga." Sèra'an tello' nèka. Sè duwâ' ka naraka, sè sèttong maso' swarga. Perbandinganna bânnya'an sè ka naraka tèmbhâng ka swarga. Sèra sè rèng tello' macem rèng tello'? Rajulun wa wahidun, rajulun siji wong lanang, yakni al-qudhat, qadhi, orèng sè ngokomè. Arafa kang ngerti sapa si rajul al-haqqa ing parkara kang hak, faqadha mongko mutusi sapa si rajulun utawa ngukumi sapa rajulun bihi kelawan hak, fahuwa mongko utawi rajulun arafal haqqa, fahuwa arafal haqqa wa hakama bil haqqi, fahuwa mongko utawi rajulun, rajulun sing ngerti lan ngukumi perkara kang bhendher, weruh nang barang sing bhendher, lan mutusi perkara kelawan cara bhendher, fahuwa mongko utawi rajulun iku fil jannati ing dalem swarga. Wa rajulun lan wong lanang arafa kang weruh, kang ngerti sapa si rajul al-haqqa ing perkara kang bhendher. Falam yaqdi, tetapi mongko ora gelem ngukumi sapa si rajul bihi kelawan hak. Wa jara lan melempeng, nyeleweng fil hukmi ing dalem hukum. Wa jara lan melempeng sapa si rajul, nyeleweng padha fil hukmi ing dalem hukum, fahuwa mongko utawi rajulun iku finnari ing dalem naraka. Wa rajulun lan wong lanang lam ya'rif kang ora ngerti sapa si rajul al-haqqa ing perkara kang bhendher, ing hukum kang bhendher, faqadha mongko ngukumi sapa si rajul, ngukumi linnasi maring manungsa, ala jahlin, ngukumi ing ngatasi kabudhuwan, ta' tao pa-apa. Nga'-nganga'an ngokomè orèng, dum-salendhuman dhâddhi pejabat. Nga' mano' dhâs dhâddhi pejabat. Ta' tao kemma sè èokomana. Odi' hahe-hahe to, ha? Ha, odi' ngangan to, dhâddhi pejabat. Fahuwa mongko utawi rajul iku finnari ing dalem naraka. Rawahu, nyarèta'aken hu ing hadis sapa al-arba'atu, imam papat, wa shahhaha, lan milang-milang sahih hu ing hadis sapa al-Hakim, Imam Hakim. Wuh, hadis sahih nè. Hati-hati rè. Orèng sè terro dhâddhi rè. Sèra bhâi, pon. Kadhâng dhâddhiyâ menjabat, terros ngokomè ra'yat ta' teppa' kalabân hokom sè teppa', ancamanna naraka, ta' sombut bi' bhâjârânna. Pertama, orèng tello' nèka sè sèttong maso' ka sowarghâ, sè duwâ' maso' naraka. Berarti bânnya'an sè maso' ka naraka, bânnya'an sè ta' salamet tèmbhâng sè salamet. Wah, polè zaman satèya, Pak. Napa polè zaman mangkèn? Ta' andi' pèssè terro mennang, ta' kèra. Kalau ada uang, hapus perkara, dhâddhâ wis. Tak ada uang, perkara jalan terus. Mon bâdâ pèssè, parkara tadâ'. Lar majâr bârâmpa bâ'na? Bisa jual beli hokom nèka, naudzubillah. Ya. Pertama, sè maso' sowarghâ, sè pastè maso' sowarghâ, "Rajulun arafal haqqa faqadha bihi fahuwa fil jannah." Hakim otabâ qadhi sè ngokomè al-haqqa, mengetahui sesuatu yang benar dan menghukuminya dengan benar. Mengetahui sesuatu yang benar dan menghukumi dengan cara yang benar. Fahuwa fil jannah, sowarghâ nè. Tao bhârâng sè bhendher bân ngokomè bhârâng sè bhendher. Sowarghâ rèya. Abâ'na tao jhâ' bhendher. Terros ngokomè kalabân cara bhendher. Sowarghâ nèka. Mon ta' sanèka, la yanju minan nar minal qudhati, ta' bhâkal salamet dhâri naraka golongan orèng-orèng sè ngokomè al-qudhat, beberapa orang-orang yang ahli memutuskan perkara. Illa man arafal haqqa wa amila bihi, kecuali orèng-orèng sè ngartè dhâ' ka bhârâng sè bhendher bân ngokomè kalabân cara sè bhendher. Hokom sè bâdâ nèka hokomma manossa, Pak. Sè ngabâi manossa. Hokomma bânnè hokomma dhâri Pangèran. Èrevisi bân taon. Oh, tidak layak pakai, ghântè polè. Ègodhog sampè' massa' kamassa'an. Sampè' atabuyan. Oh, ini tidak layak pakai, ini tidak bisa diterapkan cara begini, harus diganti dengan hukum seperti ini. Kita mencontoh negara-negara yang maju, mengadopsi hukum-hukum mereka, yang kui hokomma. Sè ètèro hokomma orèng sè ta' andi' Pangèran. Bânnè ta' parcajâ ka Pangèran, bânnè ta' parcajâ ka Pangèran, ta' andi' Pangèran. Sè ètèro. Ètèro. Ta' cocok. Revisi polè, revisi ulang. Terros, mon hokomma Pangèran ta' berubah, Pak. Wa zamanin anta hakimuhu. Ha, zala ma fihi minal iwaji. Wa zamanin anta hakimuhu. Setiap zaman, mon Kanjeng Nabi sè ngokomè bân hokomma Kanjeng Nabi sè èangghuy, zala ma fihi minal iwaji. Adâ' kong-bengkong rè adâ', weng-nyeleweng rè adâ'. Berarti kesempatan besar kaangghuy pejabat nè terro maso' sowarghâ. Ta' osa bhojong malem sampè' bâtokka celleng. Ta' osa perrang sampè' ngaluwarraghi dârâ sè berdarah-darah. Coma okomèn, ngokomèn orèng kalabân cara bhendher, titik. Sowarghâ bâlessanna. "Rajulun arafal haqqa faqadha bihi fahuwa fil jannah." Seseorang yang mengetahui kebenaran dan mau menghukuminya dengan cara yang benar, sè bhendher èpamennang, fahuwa fil jannah, sowarghâ. Semma' ka sowarghâna. Coma karna èkaroyok orèng ta' bhendher. Bi'-dhibi'ân. Laènna patè' kabbhi. Abâ' ènto' bi'-dhibi'ân sè kennèng kakan, iyâ karoyok bi' patè' najjhis jiyâ. Serigala, harimau, abâ' nembi' bi'-dhibi'ân, abâ'. Ta' kowat, Pak, ta' ghâr betta. Ta' betta. Kecuali pajhât orèng rè mampu ongghu è dâlem ngokomè, sowarghâ kennengnganna. Ta' osa nya'-bânnya' ibadah, pon. Ta' osa i'tikaf è masjid samalem. Ta' osa haji bân taon, umroh bân bulân, ta' osa. Ngokomè kalabân cara bhendher. Jhâ' sampè' mencla-menclè. La-wèlo, ta' onèng la-wèlo sampèyan. Mon ngokomè rèng kennal, ringan. Mon ngokomè rèng ta' kennal, berat. Mon kancana, bebas. Mon bânnè, mon mosona, penjara. Wah, bi' ghun pendukungnga, bahaya rèng kadhâriyâ. Bânnè ghun coma sè ngokomè, bi' pendukungnga. Dâremma, Pak, jhâ' rèng ta' sala èokom, Pak. Mesthèna okoman jâ kennengnganna rèng sala. Malèng. Malèngnga naghârâ, dâ' rowa la. Jhâ' rèng malèng mangkèn ta' kuliah. Ètangkep, jhâjhâl kuliah kadâ'. Kuliah dâ' Malang, kuliah ka Sorbhâjâ, S2, S3, mara sanèka dhâddhi insinyur, dhâddhi apa, nyalon. Mola dhâddhi ngèco' aman. Bâlâna kakè mon terro dhâddhiyâ malèng. Jhâ' moro ngèco', tangkep. Tembak sampèyan. KUHP-na berlapis, pasalla berlapis, Pak. Berencana, semacam-macam, ponan. Penganiayaan, merugikan, dan lain sebagainya. Berlapis hokomma. Jhâjhâl la kuliah kadâ'. Pakè dasi, pakè jas, sepatu sè bersih ngèdhirep, ngèco' la. Adâ-adâ tok sampèyan. Padahal malèng adâ-adâ, Pak. Damai, dâ' iyâ, peace, damai. Kalèro, moro ngèco', ngèco' ajâm, yâ tembak kakè. Moro ngèco' sè bâdâ montor, bu, yâ ta' omor, è masa. Jhâjhâl nyalon. Nyalon DPR. Lon-calonan nèka lho. Nyalon bupati. Bu, ta' katara dâggi'. Ngèco' wa bi' pulpen. Bi' tanda tangan, Pak. Dâggi' 50 tong, ngabâlâ tos 50 tong, la satos sèttong èpaghemmet. Aspal ajâ la. Dâggi' pelengsengan, ca'an sepanjang jalan otabâ sungai, pelebaran sungai dan lain sebagainya, la ngakan makadam, ngakan pelengsengan. Ya wis. Ta' po-lempo dhâddhi pejabat. Eh? Tengngerren, mon menjabat terros dhâddhi marè menjabat ma' soghi, mesthè malèng, yâ. Tengngerren oca' kaulâ. Menjabat dhing la dhâddhi ma' jân soghi, malèng rè, ghenna. Mon bhâjârânna dhibi' ta' nottot. Ta' nottot mon bhâjârânna dhibi'. Nottot sokor adil barokah bhâjârânna. Berhubung la korang malolo. Masè la bhâjârân la aratosan juta ghi' korang, padahal ngakanna bârâmpa sè neng sapèrèng. Dâ' iyâ ngako adil. Adil dâri dimma? Jhâ' ngokom rèng ta' sala. Mon ta' andi' sè ngokom kaju èokom ghân 3 taon. Ngèco' ghedhâng 3 taon. Sè ngrampas tanana orèng, sè ngorowa, sè matadâ' pèssèna naghârâ. Adâ'. Masa percobaan malolo. Terrossaghi, la. Mon adil, sowarghâ. Mon enjâ', sè nomer 2 nè. Jhâng-lanjhâng, tako' panas hawana. Wa rajulun, nomer 2, rèng lakè' arafal haqqa wa lam yaqdi bihi. Seorang hakim, seorang qadhi yang memutuskan sesuatu dengan tidak cara yang benar, padahal dia mengetahui kebenaran yang nyata. Tao, tao persis rèya. Jhâ' rèya sala, jhâ' rèya bhendher, jhâ' rèya hak-hak rèya tapè èbâghi dâ' rèya. Dengan memutuskan sesuatu dengan cara yang salah, padahal abâ'na tao tentang kebenaran. Wa jara fil hukmi, malèmpèng è dâlem ngokomèn. Dâ'remma orèng nga' nèka, fahuwa finnar, naraka, Pak. Orèng sè tao bhârâng sè bhendher, Tetapi hokomma ta' bhendher, bahkan hokomma malèmpèng, nyeleweng daripada kebenaran, fahuwa finnar, kennengnganna è dâlem naraka, ta' sombut bi' bhâjârna. Ta' sombut bi' bhâjârna. Bâdâ hakim-hakim otabâ kadhi-kadhi è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anèka adalah kadhi otabâ hakim sè èparènta langsung bi' Kanjeng Nabi. Sè berkaitan kalabân parkara pidana maupun persoalan fatwa terkait kalabân fatwa-fatwa, hukum-hukum syariah. Di antara mereka adalah Al-Imam Sayyidina Hudzaifah Al-Yamani. Beliau adalah pernah menangani kasus menyelesaikan persengketaan dua saudara yang saling merebutkan batas tembok rumah. Bâdâ duwâ' orèng arebbhu'ân tembok. Arèya tang dhi', arèya tang dhi'. Sè menyelesaiaghi zaman Kanjeng Nabi nèka Sayyidina Hudzaifah. Seorang kadhi sè èpèlè langsung bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Bâdâ polè nyamana Amru bin As. Sayyidina Amru bin As jhughân pernah memberikan kepercayaan, Kanjeng Nabi memberikan kepercayaan untuk memutuskan persengketaan yang terjadi di antara dua orang di hadapan Nabi. Jhughân bâdâ Sayyidina Mu'adz ibn Jabal. Anèka jhughân è zamanna Kanjeng Nabi la bâdâ kadhi sè dhâddhi wakil Kanjeng Nabi, sè èparcajâ penuh untuk nanganèn parkara. Sayyidina Mu'adz bin Jabal pernah èotos dening Kanjeng Nabi dâ' ka kota Yaman, tepatnya neng daerah Al-Janad. Sayyidina Mu'adz diinstruksikan oleh Nabi langsung untuk menjadi qadhi di satu daerah tersebut, èngghi panèka Al-Janad neng kota Yaman. Mengurus masalah zakat, orèng sè ta' ghellem majâr zakat, Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Menyebarkan syiar-syiar agama Islam neng kota Yaman saat nèka adalah Sayyidina Mu'adz ibn Jabal. Bânnya', Uqbah bin Amir Al-Juhani, Ma'qil bin Yasar, Ali bin Abi Thalib, Utab bin Asib, è dâlem kota Makkah, neng Bahrain, jhughân delegasi-delegasi dari utusan-dari utusan Nabi, bânnya'. Nah, termasuk Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bin Al-Khattab, padahal beliau saat nèka pernah, Sayyidina Umar nèka saat nèka menjadi seorang amir, Amirul Mukminin. Wah. Saat nèka Sayyidina Umar bin Al-Khattab mellè èngghi panèka dari seorang badui, sang khalifah hendak membeli seekor kuda dari seorang badui. Sayyidina Umar mellèya jhârân dâri orèng Badui. Èbâjâr bi' Sayyidina Umar. Èbâjâr bi' Sayyidina Umar bin Al-Khattab saat nèka. Langsung èbâjâr, ternyata dheng la ècoba, ternyata jhârânna cacat. Ta' cocok bhâreng bhâdhânna. Korang sehat. Ketika ècoba, jhârân nèka ta' ghellem ajhâlân. Ta' ghellem ajhâlân, sakè', cacat, ta' bisa ajhâlân. Maka Sayyidina Umar entar dâ' si Badui, "Eh, Badui, bâ'na rèya ajhuwâl jhârân, ma' ta' ghenna. Ternyata jhârânna bâ'na rèya cacat, ta' bisa ajhâlân. La terros dâ' remma engko' mellè kalabân rega larang tapè bâ'na ajhuwâl bhârâng cacat kantha rèya, ta' bisa rèya. Harus mabâli." Si Badui ta' ghellem, bersikukuh menolak. "Oh, ta' bisa, Sayyidina Umar. Kaulâ kan la ajhuwâl ka sampèyan. Ta' bisa èpabâli. Barang yang sudah dibeli tidak bisa dikembalikan lagi," can si Badui. Nah, nèka pon dhâddhi syarat, ta' bisa. Wah, Sayyidina Umar tetep bersitegang, berseteru kalabân orèng si Badui nèka. Walaupun Sayyidina Umar saat nèka menjadi khalifah. Akhirnya, selaku qadhi saat nèka, Sayyidina Umar andi' bawahan, qadhi sè tokang ngurusin parkara. Èngghi panèka nyamana Surah bin Al-Harithah, bin Al-Harith. Surah ibn Al-Harith. Sayyidina Surah bin Al-Harith èlaporè bi' si Badui. "Ya qadhi, wahai qadhi, kaulâ andi' jhârân. Jhârân kaulâ èjhuwâl dâ' ka Sayyidina Umar bin Khattab." Padahal si qadhi nèka è bâbâna Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nèka atasna, Amirul Mukminin, menjabat saat nèka. Sayyidina Surah ibn Al-Harith adalah seorang qadhi sè èparcajâ bi' Sayyidina Umar untuk ngurusin parkara. Ngokomen sè bertikai di antara rakyat, kaum muslimin saat nèka. Terus, èjhuwâl èpabâli bi' Sayyidina Umar. Oh, apa-napa ka'dinto Sayyidina Umar? Jhâ' rèng-jhârânna ta' ghellem ajhâlân cacat. Sapa mellèya? Sayyidina Umar atanya. Sayyidina Sura bin Harith atanya. Èjhâjhâl napa enten ghellâ' sadurungnga mellè? Jhâ' rèng la bâdâna mapan èbâjâr. Sala sampèyan Sayyidina Umar. Bâjâna jhâjhâl kadâ' mon mellèya. Dhing pon lè marè jhâjhâl, sampèyan cocok, baru bâjâr transaksi. Coba kadâ' mon ta' ècoba, jhâ' bâjâr, langsung èbâjâr ya dhâddhi. Sayyidina Umar kala, Pak. Bâjângaghi, presidenna kala bi' gubernur. Bisa dâ' iyâ. Mon ta' èpaambu kakè. Langsung èpeccat sakalè jiyâ. Ana'na bâdâ kennèng tha'-othè'. Jhâ' orèngnga, jhâ' ghuppa'an budhu'na ta' èkennèng. Apolè ghuppa'an budhu'na ta' èkennèng ngokomè. Mon kèra ta' mampu, ya coba-coba. Pak Camat ngokomè. Bupatina sala. Mon ta' èyallè dâ' pariwisata kèng-sakèngnga. Bâgiyân ngurusi rebbhâ, kembhâng. La ta' ngurusi rakyat, ngurusi kembhâng la ka pariwisata. Pas patèngghi, Pak Camat, ta. Nyanyo' lè panggilan, ya, surat panggilan. Surat mendadak, surat kepentingan, surat sabhârâng. Anapa polana ngokomè orèng sè lebbi tèngghi? Ta' mampu, Pak, ta' bisa. Masè engko' ta' kèra. Sayyidina Umar ibn Al-Khattab, Amirul Mukminin, mattowana Kanjeng Nabi, èpaèdu bi' Sayyidina Sura ibn Al-Harith. Ta' èjhâjhâl Sayyidina Umar, ta' èjhâjhâl, ghâghâ bâ'na. Dhing èjhâjhâl ta' bisa jhâlân, cacat. Èpabâli ta' bisa. Jhâ' la deal. Ijab kobul, engko' mellè, engko' ajhuwâl. Jhâ' kèng sampèyan bâdâ jhânjhi ghellâ', dhâggi' engko' mon ta' cocok, èpabâliyâ polè, èkoca' khiyar. Èjhâjhâl kadâ', ternyata korang rajâ, mongghuwâ kalambhi. Otabâ sampèyan bâdâ jhânjhiyân, èkèbâ'â kadâ', dhâggi' mon tang ana' ta' cocok, korang rajâ, korang kènè', èpabâliyâ, silahkan. Dengan senang hati, kennèng èporop. Lapor ka hakim, sampèyan sè mennang sebagai pembeli karena pon bâdâ perjanjian. Ta' èjhâjhâl mora èbâjâr, kala Sayyidina Umar. Gubernur sè motosè. Satèya jhâ' dâ' iyâ. Sè pèttong toron èokom jhâ' la pola. Jhâ' coba-coba. Andi' parkara, dâ' remma sè kèra parkara tang parkara mennang. Nyarè cara ponan, padahal abâ'na sala. Ngangghuy pangacara. Bânnè tananna, bânnè sabâna. Kèng coma maèn bi' pangacara, dhâggi' engko' mon hasèl, saparo èdhâng engko' bi' kakè. Kadhâriyâ, sowarghâ, pabânnya'è ibâdâ, masè lemmat è lem Ka'bah kakè. Tettep finnar, matè dâlem kabâdâ'ân sujud. Finnar, naraka. Nyamana dhâddhi sabiyasa rèya la, nyaman gir-gigir bhender. Ya, bebas. Rèng tang colo' bân, jhi. Engko' rèng ta' noro' pa-apa. Nyaman karè nyaman ngigir. Padahal engko' dhibi' mon èpasrè karowan bhender, Pak. Palèng dhujânan ghulâ ka pèssè. Nah, dhâddhi sè nomer duwâ' nèka naraka kennengnganna. Orèng sè tao bhârâng bhender, kèng ta' ghellem ngokomèn bhârâng sè bhender. Sè nomer tello' terakhir. "Wa rajulun lam ya'rifil haq, faqada lin-nasi ala jahl, fahuwa finnar." Orèng sè ngokomèn dâ' manossa kalabân cara budhu, ta' tao pa-apa nyalon. Kèng la pendukungnga bânnya', mennang pèssè. Bâdâ visi, bâdâ misi, bâdâ pisi dhâddhi. Paparan visi dan misi dari calon lurah, dari calon DPR. Wah, visi dan misi, adâ' pisi ta' dhâddhi. Visi dan misi saya akan memberantas, membangun musola, membangun wakaf, pergerakan ekonomi. Wah, dâ' iyâ, bi' nang-tanang nerrangngaghi. Kèng adâ' pisi, awai, Pak. Nolai, kèng ta' nabuy dâ' iyâ, tho. Kodhu tello' arè terakhir, rè. Visi, misi, pisi. Visina ta' patè teppa' visi. Sè rèng nolès ta' tao. Nolès ya ta' tao. Ma' bisa dhâddhi. Nolès ta' tao, dâ' angka jhâ' bârâmpa ta' tao, kèng pèssè tao, jhâ' 50 tao, kèng ro nolès 50 ta' tao. Jhâ' saghâmè' ta' tao, jhâ' 75 ta' tao. Dâ' kalkulator ta' ngartè, kèng pèssè ngartè. Dhâddhi. Ha, pisi. Misina ta' patè. Bâ'ân mon dhâddhi apa anona bâ'ân? Ke depan rèya, rakyat rè ekonomi menengah ke bawah rè apa dhâggi'? Makro, makro, aduh, bisnis makro, makro deh ya. Engko' ta' tao makro, mon makroni engko' tao. Oh, bagus, ya masih makroni bagus, pèssèna bânnya'. Rèng sorang 400.000, ta' dhâddhi ya. Mohal ta' dhâddhi ya, Pak. Rèng sorang 500.000 per bungko, per kepala 500, sabungko tok 1,5 juta, ta' dhâddhi ya. Iyâ dhâddhi, kèng mon dhâddhi jhâ' sala'aghi mon adâ' bânnya'an jâ. Jhâ' nyarè ghântè jâ, Pak. Ta' ghenna. Arapa tadâ' ka pèssè? Sè matadâ' rèng kakè kèya. Soron sapa kakè ghellem? Program pertama, bânnè mamakmurraghi sampèyan, bânnè. Program pertama, nyarè ghântè, bhândhâ otang, jâ. Sabâna ètegghu'aghi. Montor ètegghu'aghi, otangan kabbhi mon dhâddhi, iyâ nebbhus. Sè omong makmur. Iyâ toko makmur sè bâdâ. Mon orèng ta' makmur. Nèka tello' nè. Tamba peddhis ka budi rè, Pak. Moso èloncat rèng teppa' ka bâjâna. Jhâ' dhâddhi orèng sè malempem. Nasèhatè pejabat nè. Pejabat ya orèng, bânnè malaèkat, kongang ta' kalèro. Dhâddhi malè bâdâ yang-ghiyângnga sakonè' dâlâ. Ta' sakabbhiyânna orèng kennèng bâjâr. Ta' sakabbhiyânna orèng kennèng èbelli fatwana. Ta' sakabbhiyânna orèng bisa èdikte, bâ'na kodhu ngoca' dâ'iyâ, bhuto ngoca' dâ'iyâ, engko' kodhu dâ'iyâ, sè kèra cocok ka engko' ceramana bâ'na, sè kèra cocok ka engko' hokomma bâ'na. Jhâ' cem-macem, jhâ' dhâddhi. Jhâ' dhâddhi orèng pembual, jhâ' dhâddhi penjilat dhâddhi orèng. Atorraghi bhârâng sè bhendher. Bân nèka adalah afdhalul jihad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Afdhalul jihad qaulul haqqi 'inda sultanin jair." Paling otama-otamana jihad, perang, qaulul haq, mengatakan sesuatu yang benar, inda imamil jahir, di hadapan pemimpin jair, sè lacot, jair, sè ta' ghenna. Nasèhatè, "Wahai pejabat, jabatan Anda hanya 5 tahun. Kelak Anda akan dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Sayyidina Umar selama menjabat pernah bâdâ keledai matè. Keledai matè. Sayyidina Umar molar, Pak. Sayyidina Umar saat nèka nangès agingging, "Ya Allah, ya Allah, ampon hisabaghi ghu-lagghu neng akhèrat, Ghustè. Nèka bâdâ makhluk panjhennengngan sè anyama keledai himar matè. Jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ dân kaulâ matè, Ghustè, himar nèka. Sèngghâ kaulâ ta' ngarèken ka makhluk panjhennengngan." Bânnè orèng sè èpèkkèr bi' Sayyidina Umar. Himar matè nèka nangès agingging Sayyidina Umar. Tako' ghu-lagghu èhisab bi' Ghustè Allah, sedangkan abâ'na andi' jabatan, ternyata bâdâ makhluk Ghustè Allah sè matè saaropa hewan. "Ya Allah, jhâ' hisabaghi ghu-lagghu neng akhèrat, Ghustè. Himar sèdhâ ghârâ-ghârâ dân kaulâ, karna dân kaulâ ta' patè ngurusin hayawan." Masya Allah. Mon satèya bânnè ghun terna'an sè mabi bi' rèng-orèng èbhângka kabbhi. Èpatè on-laonan. Èpatè on-laonan, patè-patèna dâ' remma sè longghâ kabbhi. Orèng la ta' kellar mellè. Rowa larang, rowa larang, rowa larang, rowa pajek, rowa pajek, rowa pajek. Sampèyan mara sanèka per orang nèka kodhu èpajek mara. Mon ta' ghellem pajek, matè bhâi. La bunuh diri bilâ, arapa bunuh? Ta' kellar majâr pajek kok, jhâ'. Bâdâ NPWP-na marèna. Wallahu a'lam terros napa enten. Dhâddhi per orang nèka harus mendaftarkan diri, mara sanèka wajib pajek. Odi' rè pajek. Enga' ghâriyâ sè ngabâi bhumè. Haju apèso'na sangkon colo' kaulâ sini. Kèng lè' ètahan bi' kaulâ. Kèng laèn arè bhâi. Serrem, ghi. Serrem, Pak. Ina. Dâlâ jrejjhebhân-jrejjhebhân bân ngèdhing tang monyè. Ghi kodhuna èkedhâr hadis nga' nèka. Mon Sayyidina Umar bâdâ himar matè bhâi nangès agingging, tako' hisab kaangghuy è adâ'na Ghustè Allah. Bânnè orèng, Pak, sè èpèkkèr, himar. Polana matè, tako' kaangghuy gara-gara rèya engko' ta' maso' sowarghâ. Sedangkan ko' mampu makanè, mampu mèrri' pakan dâ' himar, ya' sampè' matè. Kan berarti engko' korang ngurus hewan rèya, can. Ya Allah, ya. La jhâ' mar-maomar mangkaro satèya. Kabbhi toju' ya, dan è attassa korsè. Adalah Sayyidina Umar ibn al-Khattab adalah pemimpin panutan. Adhu, kakè manot sapa? Engkaro kakè mar-umaran jiyâ. Bânnè Umar, kakè Umer. Wis, kè lagghu' polè. Dâri hadis nèka, dâri hadis nèka, dalil, satu dalil bahwa kebanyakan dâri qadhi, mon èprosentase, lebbi dâri saparo, karena bhândhingnga duwâ' bi' sèttong. Sè sèttong sowarghâ, sè duwâ' ka naraka. Terros perbandinganna nèka satu lawan dua. Nèka Kanjeng Nabi sè motossaghi, bânnya'an sè ka naraka, Pak, tèmbhâng sè ka sowarghâ. Hu ta' ghu-ghu pejabat jiyâ mon sè tao, sè ngèdhing ka sowara ghulâ, hu ta' ngoca', "Sakalangkong, mator suwun, ghulâ bilân bâji' ka sampèyan. Biyasana èonjhâng sampèyan ta' èonjhâng bilân bi' ghulâ." Dhu sèra. Mas Akib nè telpon ghulâ. Yâ ta' san-rasan sama wong bânnya' orèng. Mas Akib telpon. Tanya dâ' orèng ghi' bâdâ. Caca' berangkat jam sapanapa? Dimma hi? Acara hol. È dimma? Neng reng-areng. Bân ollè onjhângan, ta' ollè onjhângan? Engko' ta' ollè onjhângan. Wakil bupati jiyâ ta' endâ' dâ' engko'. Iyâ ma' iso, Ammi ollè, Mas Akib ollè, engko' èlonca'è. Moso', Ca', jrejjhebben ka tang sowara. Ta' kènè ngobu tang colo', hi. Tot pletot, can ghulâ. Entar bân langko' ta' èonjhâng. Ghi pon ghulâ berangkat, berangkat la. Yâ apa sè ngeterraghi, ta' katemmo ngoca' ta' katemmo neng sabâ' dimma. Otabâ sè èsoro ngara pegghel ka ghulâ ngara, sabâgiyân ngèdhârraghi undangan, wah, jhâ' padâ pa' ka rèya, bahaya rèya pola. Ta' senneng ko' dâ' jiyâ. Ta' senneng. Mon dâ' rèya senneng ko'. Mon ta' senneng ko', ngara èlèbâdhi. Otabâ, bisa duwâ' kemungkinan. Pajhât la ta' èonjhâng, otabâ sè ngèdhârraghi onjhângan pajhât la ta' senneng. Lèrèng la ta' senneng dâ' remma. Ngatolè neng bungko dinna' rè atolè ka bârâ', ta' tolè ka tèmor. Kèra sèkona pajhât, Pa', dâ' remma. Pokokna mon pejabat, ghi' ta' ajabat, ta' andi' bhâreng la dhâddhi soghi, pastè malèng, jâ. La ghenna la parcajâ, la adhu alako apa? Juwâlân yâ enjâ'. Ta' osa la tengngerrè, pon, oca' ghulâ. Mon la lopot, la entar, la pak-capak, la pèsoè ghulâ. Kadhing bâdâ pejabat, ghi' ta' ajabat ta' andi', dhing la soghi ma' sajân lap-ghilap, montor ngrèyèn, ghi' ta' èlantik la bângal ngala', Pa'. Ghi' ta' èlantik la ngrèyèn. Bâh, ghi' ta' èlantik kèng dhâddhi. La sè ghâbây majâr apa jhâreng ghi' ta' dhâddhi ta' bângal ngala'? Apa sè ghâbây ngangsur bân-bulân? La bhâreng la dhâddhi ghi' ta' èlantik la bângal ngala' Innova. Ribon. Matic solar, Pa'. La wis, ah. Ghi' ta' dhâddhi ra ta' bângal, sè ghâbây nyettor engko'. Jhâ' engko' bânnè pegawai negeri, ta' andi' bhâjârân tettep. Mon pas sampè' bâdâ sakè'en, dâ' iyâ. Bhâreng la dhâddhi, ghu ta' bângal ngala'. La mara apa sè ghâbây ngangsur? Mon ta' pèssèna naraka sè ghâbây ngangsur, jâ. Pèssè panas. Enten sadurung orèng soghi pajhât, oh, tao mon pajhât sadurungnga soghi. Pola la sangkolan warisan. Yâ ta' tao jiyâ. Kèng ko' hisabna neng akhèrat ètemmo. Sè rèpès sarupiya, wallahi bâdâ hisabna ko' neng akhèrat. Wah, mon ècarèta'aghi orèng-orèng kodi-kodi, orèng-orèng sè lambâ', wah. Sayyidina Umar Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz mon bâdâ tamoy, Malem, èpettè' dâmarra. Dâmar cemblu', èodi'in. Tek, odi'. Tamoy soro maso'. Parlo pribadi napa untuk rakyat? Anu ka'dinto Sayyidina Umar bin Abdul Aziz pribadi, patè'è cemblu'en. Tek, lho, mè' èpatè'è, arèya sè rakyat. Dhâddhi teng-pettengngan mon ètamoy. Oh, teng-pettengngan, teng-pettengngan. Dâmar, arèya sè rakyat, arèya dâmar-dâmar rakyat. Karena bân urusna pribadi, bân untuk rakyat. Mon bân keperluan umum, èpatè'a. Bhunten pribadi, matè, ta' andi' tao sadâmar. Setiap pelat merah ghâbâyâ bubu. Sampè' ètotopi pelat celleng, padahal asline pelat merah, Pak. Ta' neraka kakè. Nè-bânnè. Iyâ, enjâmaghi kadhâng. Masya Allah. Kaulâ ta' makenceng orèng sè nyalon enten. Kèng ila rèya, arèya la kabâdâ'ânna la. Arèya kabâdâ'ânna. Kaulâ nyampèyaghi napa bhârâng sè bâdâ è adâ'ân kaulâ hadis, ta' bhâi-ngabhâi. Dâri tello', sè sèttong ka sowarghâ, sè duwâ' ka naraka. Iyâ maju. Mon maju ka sowarghâ, bismillah. Mon maju ka naraka, ya innalillah. Padâ majuna polana. Padâ majuna. Kèng mon karo lalolla, adâ' sè nomer tello' jiyâ. Visi, misi, bisi. Mayoran, Pak. Mayoran la bisi polè jiyâ. Adâ' kèng ngakan rè kan makanè dhânyang, bân. Adâ' bânnya'an. Biru mayoran, merah mayoran, ta' patè konèng mayoran, konèng mayoran. Jiyâ la dhânyang. Mosok padâ kennyang mon bâgini jiyâ. Kaos èangghuy kabbhi, Pak. Bendera andi' kabbhi. Mayoran bân malem bi' ko'-roko'. Jiyâ orèng apa jhâjhâ'ân kaulâ? Bilâ polè, mon ta' andi' ta' mèlo, iyâ ta' mèlo ongghu kakè. Paghemmet kabbhi. Masya Allah, naudzubillah. Kaulâ dhâng-kadhâng mènta, "Ghustè, na' poto jhâ' dhâddhiyâghi pejabat, Ghustè," jhâ' kaulâ. Tako' ta' adil, Pak. Tako' ta' adil. Ngghi salamet kaulâ. Ijazah ta' andi', mon ta' andi', mon andi' ijazah jhâ' nyalon kèya engko' aja. La mola ta' ngennèng ro dâ' remma. Ta' ngennèng, Pak. Nyalon jiyâ la. Jalan keluar. Ta' tao sanggup, ta' sanggup, temmo budi orèng alapor, la jhâ' lapor-lapor, Cong, tèdung, Cong. Aduh, la. Ina. Gini kateppa' ka bab dâ' remma, mosok loncat ta? Mosok nyaman ngajhi loncat. Èngghi mon can-macanan, cat-loncatan. Mon bâcaan ta' kennèng cat-loncat, kodhu tartib, ya. Nah, dhâddhi kodhu bângal ngoca' nèka. Ya, dhân pejabat kodhu bângal. Ghi kellas dhân kaulâ. Kellas dhân kaulâ ghi kodhu ngartè jhâ' karo 5 watt. Ya jhâ' nèro sè merkuri rowa sè. Mon merkuri rowa pajhât la setrum arajâ. Mon 5 watt ya lèghân sabâriyâ la. Lebbi dâri rèya, uwè lè' èentarè neng-enneng, summun, bukmun, umyun, fahum la yubsirun. Ya, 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 ya. Lè' bâdâ è kanthongan pèssèna. Èngghi saè panjhennengngan. Bhunten teppa', pon adil ko panjhennengngan. Iyâ, bâlè' bâri' nga' kanthongan rowa bâdân semmèn. Wah, pas èkèbâ ka bungkol, Bu. Lè' bâri' summun, bukmun, umyun, tengel, buta, buwi. Uwis. Dâ' remma sabbhân ano, pejabat, ano, lè' kennèng bukmun umyun, yâ. Lè' kennèng summun, lè' kennèng panongghem. Panongghem èbâdâin, bâdâna semmèn, bâdâ ghâmbhâr BRI attassa. Yâ wis. Saè panjhennengngan, Pak, adhâr lanjhâng omor. Ta' tè-matè, laènna matè kabbhi sampèyan tok, Pak. Malè adâ' sè nyalon polè sampèyan tok, dâ' iyâ. Jhâ' sè monget-nenget kaulâ, Pak. Oke, ghilâ nèka la setel rè, dâ' remma setel dâ' remma, maca setelan dâ' iyâ rèya la. Èngghi, masè kaulâ ta' kowat. Ta' kowat ghi marghâna la ta' sangasaè. Ghi mon bâgiyân orèng sè hebat, mampu, silakan. Ibarat aèng satasè'. Apolong bi' pejabat, tetep ta' berubah, ta' dhâddhi musta'mal. Mon abâ'. Jhâreng abâ' rèya pathok, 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 nè'-kènè'. Pas sapèna rajâ, tadâ' ghâlândhâng pithok-pathokanna. Iyâ, mon pathokan sè mapan. Pathokna mapan, pejabat, Èkerbhuy, ètalè'è bâdâ pattokanna. Sapè ghilâ, pattokanna. Sè ta' dhâr-bhendhâr jiyâ sapè ghilâ berarti. Bâdâ pattokanna, mon ghulâ. Pattokanna karo pattok. La ollè bâdâ ètto'. Pas sapèna sapè ghilâ, kerbhuy rajâ. Noro' bi' tok-pattokanna jiyâ. Dhâmma poko' noro' la cair, iyâ. Adhu, mon ta' andi' ko' ta' ollè sombong, tang madrasah, neng-enneng la. Ina, bârâmpa santrèna? 50. La kabâlâ 500, ollè dhâggi'. Mon èsurvei, apa ca'na engko', dhâ' engko' sè semma' dhâssa. La noro' bi' tok-pattokanna. Adhu, enten kaulâ ta' aromasa bersè. Ta' aromasa bersè, Pak. Ghellem mangkèn ko' èsombhâng, Pak. Kèng mon èsoro dhiyâ carèna nga' dhâddhi pattok, iyâ enjâ'. Saporana mon dhâddhi pattok sè noro' jiyâ. Dhâddhi pattok èentarè. Bân mon mènta nasèhat, ènasèhatanna. Kèng ko' mon èsoro ji-moji bân saporana, la cokop sè èkakana la. Kaulâ pernah bâdâ, abi' ta' ponapa tamo'an ghi, semmo abi' ghi. Bâdâ tamoy è Sorbhâjâ kaulâ. Bâdâ tamoy è Sorbhâjâ. Kaulâ la curiga, nomer L1, black dâ' budina, adâ'. Karo L1 tok, dâ' budina black celleng. Adâ' N, adâ' ano tolèsan laèn, adâ'. Ghu, sapa rè ca'na kaulâ? Oh, dari mana? Dari Surabaya. Dari partai apa? Partai ini, partai ini. Oh, silakan masuk, monggo. Udah compo' dâjâ. Kaulâ la nyandhemmi ma' bâdâ montor mapan, ca'na kaulâ. L1. Marè dhuhur bânnya' kanca sakola madrasah. Abit pon. Gini, Kiai, kami silaturahmi ke sini. Oh ya, alhamdulillah, terima kasih banyak. Mudah-mudahan silaturahmi sampean dijadikan amal ibadah yang diterima. Amin. Yang kedua, saya ada maksud tujuan, Kiai. Tujuan apa maksudnya? Saya ini sepakat teman-teman DPC dari partai ini mau melamar panjenengan. Alhamdulillah. Ngoca' kaulâ, "Berani berapa sampean melamar saya?" Mahar. Ta' kandhâ iyâ rèng-orèng èlamar, Pak. Oh iya, panjenengan minta berapa? Oh, jangan, saya bukan barang dagangan yang bisa dijual belikan. Sampean berani berapa? Ndak, karena kami mencari kiai muda yang berpotensi untuk bersuara menjadikan jurkam, karena sepanjang ini belum ada jurkam yang muda. Jadi kami ingin mengorbitkan sampean. Nangkar kaulâ, Pak. Engko' rèken èorbitaghi, rèken mongghu pao ta' patè massa' èkarbit. Beh, saya ndak perlu diorbitkan, Pak. Onjhângan saya ini bos-bobos sudah, Pak. Bro Madhurâ saya ini sampai la'-nola' saya ini onjhângan. Mon sampean ke sini perlu ngorbitkan saya, pulang sampean, jangan ke sini. Mon karo sampean bherri'na ceri, jhâ' tang montor wa' tello'an can kaulâ. Karo mon karo ceri. Ghi napa? Mbok, anu, ghighir kaulâ, Pak. Maaf, Kiai, maaf. Jangan, jangan, jangan seperti itu sampean. Jangan bilang mau ngorbitkan, mau supaya menjadi orang yang terkenal. Apa maksudnya bâ'na can kaulâ? Kita kakè, kita dhâddhi dâ' iyâ, engko' la dhâddhi sabârâng can kaulâ. Can kaulâ, Pak. Kèr-pèkkèr, mana kana' molè engko'. Bârâmpa ghellâ' jâdiyâ engko'. Duh, kastana can kaulâ. No, bârâmpa nomer HP-na orèng jâdiyâ engko'. Balik, Pak, balik, Pak, balik deh. Ta' temmo nomer la molè la. Nah, dhâddhi, karena kaulâ sadar, kaulâ nèka ngerti sapa aku iki, aku ngerti, ngono lho, mundur alon-alon, mergo aku weruh aku iki sapa. Kok rè setrum nyalur dari bapak. Kaulâ nèka aèng coma satèmbhâ, tako' mutanajjis. Ndhi iyâ la. Mon sè saghârâ, pajhât la tabahhur. Masè kennèng bhâthang, ya pagghun soccè, mon abâ' kennèng taèna cekcek sakonè' la najjis. Ri'-bherri'en karo 2 juta can orèng, "Ghu montor dâri ano jiyâ, èko." Adhu, la jhângghâ. Kèng mon nyongngo' dipotong, na bânnya' ta, Pak? Jhâ' engko' kok sakèr-pèkkèran kaulâ. Dah, ta' ngèdhâ tèdung kaulâ. Bârâmpa jhâ' kana' can kaulâ. Abit pon, bilân nèka, ghi' nyara-nyara sèttong partai kabit muncul. Kaulâ la ngoca'. Dâ' orèng sè malebbhuwâ dâ' kaulâ nèka bâdâ penunjuk jalan kèya, ghi' rèng kantowan kèya, Pak. La ta' bhendher marè. Nè' bâdâ penunjuk jalan dâ' kaulâ nèka. Bâ'na mè' dâ' remma can kaulâ. Anu, anu, bâ. Mon ko' ghellem la sabbhân dhâddhi engko' can kaulâ. Engko' la ta' tao engko' abâ' rèng kènè', mon tang abâ' iyâ pajhât la rèng ikhlas, Pak. Èngghi dâ' sèttong partai abâ'na luar biasa. Almarhum Kè Masyhud èngghi membela, engko' la sè orèng kènè'. Lè mau adhep-keddhebbhân, sè cem-macem. Nah, bânnè babonan. Nah, mala kulli hal, kaulâ ngajhi nèka bânnè karna bâji' ka pejabat, bâji' ka partai, karna dân kaulâ nyebbhut, ta' nyebbhut nyamana orèng, ta' nyebbhut partai, ta' nyebbhut apa, sèra'a bhâi, mola maso' dâ' lingkaran-lingkaran jabatan, ghi pon resikona èkritik orèng, antarana pro dan kontra, setuju bi' ta' setuju, pendukung dan pembenci, nèka pon biyasa, ponan. Ya, biyasa. Mator moghâ napa sè èatorraghi nèka dhâddhiyâ nè'-sakonè' wawasan, ya. Ma' pola sampèyan ghu andi' ana' terro èdhibâ-dhâddhiyâ. Imanna pamapan kadâ'. Dhâddhi, tako' soghi marèna nyalon, la jiyâ la sè èkabâtèrraghi. Iyâ. Jhâreng Sayyidina Umar bin Abdul Aziz nèka 2 taon mandi junub sakalèyan, Pak. Ta' kobra apolong bi' rajina. Satèya dhâddhi patèngghi, binèna ghun tello'. Mara ngurusna ra'yat bâjâ apa, sèttongnga la atokar, sèttongnga nangès anan, sèttongnga sakè' la ngurus sakè'. Dhâddhi ra'yat sè sakè' ta' ngurus, binèna sè nomer tello' sakè'. La ta' lè-molè di rumah sakit, jân. Umar bin Abdul Aziz nèka salama 2 taon mandi junub sakalèyan. Ta' kobra. Wah. Adhu, ya ta' kèra, Cong, ta' kèra. Ya, Allah. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Sèttong sowarghâ, duwâ' maso' naraka. Orèng sè ngokom, orèng sè tao bhârâng sè bhendher, ngokomèn kalabân cara bhendher, fil jannah. Orèng sè tao bhârâng bhendher, kèng ta' ngokomèn kalabân bhârâng sè bhendher ghellâ', nyeleweng, melempeng, nyelempeng, finnar. Sè nomer tello', ta' ngartè pa-apa. Ta' tao pa-apa, kèng karo visi misina tadâ', kèng mennang visi. Dhâddhi finnar. Dâremma, Pa', anu, tao, Cong. Ko' ta' tao. Bâdâ madul polè. Dâremma, tao, Cong. Dâremma ma' ta' tao malolo. Dhâddhi apa, ma' karo ta' tao masè mama' ana' kaulâ masè dhâddhi apa? Ga' erro dhâ' tho' jawabanna. Ta' berri' solusi. Kalau jiyâ bhâi patèngghi mama' jiyâ la. Mon toju', ya, attas korsè mathèngkrang bi' saplogan celleng, bân. Wah, ajâ kalèbun, Cong, kakè, Cong, jân kaulâ. La ilaha illallah. Wah, sajhâm lebbi ngajhi rè, Pak. Dulâ pelka' kaulâ nè. Ta' apa-apa, ta' apa-apa, pelka' ta' apa-apa. Sè penting menghajar deh, ya. La ilaha illallah. Saporè sè bânnya'. Dâ' budi tambah pedhi sè, sompet bhâi kopèng sè ta' senneng pokon. والله أعلم بالصواب. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا نحظى بالخير ونوفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا. وصلاة الله تغشى المصطفى من شفاء وعلى الأهل الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا مهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي خليع قاسم الفقيه المقدم، جميع ساداتنا آل باعلوي، فخر الوجود شيخ بكر بن سالم وأخي عقيل بن سالم القطب الرباني وغوث الصمداني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا حسن الشاذلي والإمام النووي والشافعي والإمام زين الدين المليباري مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني وأصولهم وابن قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله باراس، قطب شرف البلاد الحبيب عبد الحداد أحمد بن الحبشي، قطب المال الحبيب علي الحبشي وأصولهم وفروعهم، قطب البحر الحبيب عبد الله بن حسين بن طارق، القطب الثاني عبد الرحمن السقاف، أولاد الإمام المختار وإخوانه، ثم إلى الحبيب عبد القادر بن أحمد جيدة والحبيب محمد بن علي بن عباس المالكي وإخوانه وأصولهم وفروعهم، ثم إلى الحبيب أبو بكر قرشي وصاحب الحول الحبيب عبد الله الحداد بانغيل وأصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح الحبيب جعفر بن شيخان السقاف والحبيب عبد القادر بن السقاف والحبيب علي بن سقاف السقاف والحبيب عبد القادر بن أحمد بن أحمد بن عبد القادر والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد بلفقيه والحبيب هادي بن شيخ بكر بن سالم والحبيب صالح بن سعيد تانكو والحبيب حسين بن هادي بن حبيب حسين براني وأصولهم وفروعهم، والحبيب هادي الهدار بانيوانغي، حبيب محمد الهدار بانيوانغي، والحبيب الهدار محمد الهدار بيضاء وأصولهم وفروعهم. ثم إلى روح كياي جاسم نور سالم وزوجته وكياي هاشم رافي وزوجته وصاحب الحول كياي باه نور سالم وزوجته وأصولهم وفروعهم. ثم إلى روح الجد باه مهاجر وزوجته، الجد عبد الله وزوجته، الجد برهان وزوجته، الوالد منير علي وزوجته، الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة وسمو الجنة، ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية، وأن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل، وأن الله سبحانه وتعالى يجعلنا وأولادنا من أهل العلم ومن أهل الخير ومن الاستقامة، وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم محبة الصالحين واكتبنا في ديوانهم، وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم رزقا حلالا طيبا مباركا حسيا ومعنويا ظاهرا وباطنا، وأن الله سبحانه وتعالى يجعل قلوبنا قلوبا خاشعة وأذنا واعية وعلوما نافعة. وعلمنا أسلافنا الصالحون مثل هذه الجلسة نوينا، وعلى ما طلبوا طلبنا، وعلى ما قصدوا قصدنا، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا، ربنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وارحمنا يا أرحم الراحمين واغفر لنا يا خير الغافرين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. يا سميع الأصوات ويا مجيب الدعوات، اسمع صوتنا واستجب دعواتنا يا عطاء ويا معطي بالعطاء لا تبطل.